Soy Esther de Mantránima y seguimos con nuestro viaje a través de los chakras. Vamos con el cuarto chakra, el chakra del corazón, el chakra del amor con mayúsculas, universal, de la compasión, ¿sí? Y de la compasión hacia los demás, sobre todo de la compasión hacia nosotras mismas. Ese es lo que vamos a trabajar. Entonces el área es el área del pecho. Y puedes simplemente, pues, con un pequeño masaje, con la intención de suavizar, ¿sí? Si hay un poco si notas que el pectoral está muy duro, ¿no? Que está el músculo aquí un poco, ¿no? En esas corazas, ¿no? Que vamos a intentar, pues que sean un poco menos duras, ¿no? Aunque sea, pues si ves que está ahí duro, pues puedes darle una presión, ¿no? Un poquito más. Y sobre todo ayudarte de la respiración, ¿sí? Que la respiración llegue hasta el pecho, en ese suspiro, si quieres, ¿no? En esa expresión del alma, que es el suspiro. Y cuando ya sientes que está como más flojito, ¿no? Pues puedes volver a esto, ¿no? A este masaje. Y el sonido es la, ¿vale? Entonces ya, ¿no? Ya podemos, ya como yo estoy empezando, pues ya puedes empezar también. Dejar que ese sonido bien, ¿no? Bien expansivo, pues esto expanda, ¿no? Toda esta zona de pecho, brazos, ¿no? Hasta las manos. Es el darse, es el chakra de la generosidad, ¿no? Y en este chakra vas a ver que con esta vocal A, en esta zona es muy fácil sentir las vibraciones, ¿no? Entonces aprovecha ahí para sentir toda esta vibración de toda la parte del pecho, los brazos, las manos. Puedes sentir que tu voz vibra hasta en tus manos. Y es como una sensación, wow, de una conexión pues muy, que pone los pelos de punta, ¿vale? Vamos ahí a ver qué pasa. Abriendo la inspiración y sí, conectándote con esa capacidad tuya para amar, para dar, sí, para disfrutar también. Entonces, bueno, espero que sigas explorándolo y ya me contarás. Nos vemos en el siguiente chakra del cuello y de la expresión.